ningot sejarah. Alailaho pasahat ngolut tado tuado pandi tuhatai. Tupa adongdo sian hita naroon nuaing namarukil. Ala niaka panosak ni portibion. Tupa adong namar sahit ni roha alasai diuhumi halak na asing ibana. Adong na holsoan manarikon ngolu tuari nanaing ro. Di zamanon sai dijujui portibion hita asa hatop marlojong marsaulihon akka namanggohi rohata. Anggo Jesusi maradiado tarpajal ibana di Golgata dilekon hosana asa jupangan hita di paradianan nasa sitongna. Halani i tatap ma silang nai dadaholan si taunonna na patar disi. Alai lobi siani do tahe. Hapataran ni holong naido. Nama kokop hita di pangalaho dohot paru laut tanah sotama di adopanna. Roma hita tinggak kon ma nasa holsoni roham tupat ni Jesusi. Bongot mahita tu parsauran dohot ibana. Napa malum rohata maredde mahita.
Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Situani malim si songonido tama di kita, nabadia naso jahat, naso marlidang, naso marbolat sian akka pardosa, naunggabe tumibo sian akka banua gijang. Naso pola ganu pari songon akka situa ni malimi, mabuan jumolo pelean taringot tu akka dosa nasadiri. Dungi taringot tu dosa ni natoropi, ay sahali doi diulahon, dinama melekon dirina ibana. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Alea manami jala debata nami, para sirohana sumurung doho di sudejolma manusia. Nunga dilekon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleaon dohot siak ni bagi. Ola mate tarsilang, asa malua hamisian gonggoman ni sibolis. Sai parohai mahami mamikiri panaunon ni anakmu, asa maruli kami marhite siani dihasesaan ni dosa, dohot dihaluaon sian hamatean padua halikon. Asa dapat kami hanguluan saliling-liling na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amen. Marede mahita. Silamu Kristus ada di holongmu, bahisarton di nama gopui, mangalano sasude dosaku, mabartulah asini rohami. Tatangihon ma patik ni debata imanatar surat di Heber 12 ayat 2. Tabereng ma iduk ni hapor siaoni jalan na paujuk kosa. Ima Yesus nama nauton parsilangoni. Sikat nilas ni roha tohap naihian so dietongi hailaon. Gabe hudul di siamun ni habangsa ni debata. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tutuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami mangulakon nahobar tupatikmi. Amin. Marede mahita. Tiada panu Yesus, leya tuturo dirikan di goda
Dia dopanmu Yesus. Tatopotima dosata tuado panidebata martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan nabadia ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang 3 kali kami rotu jolom huhilala kami rikot doa siniroham disaluhut kami halak pardosa. Halani ido ubahen nahu paserep kami diri nami sadarion di jolom jalahu parhatopot kami tungna jot-jot do kami manibil sian akadalanmu nabadia songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali kami sian jolom alani dosa nami haidang di halomohon roham hamatean niaka pardosa. Alai hamu baon ni rohana dolomo ni roham asa mangolu. Sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalasion nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasini roham di kami marhite-hite panindangion dohot hagogoon ni tondi porbadia. Asa tarapul situtu roha nami manjauho asa patun tigor jala daulat kami marpangalaho bahen hasangapon di goarmu nabadiai. Amen tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesaani dosata. Adong do dihita situan ni malim nasongoni, nahudul di siamun ni kabangsa ni hatongamon di banua gijang. Dibaheni tarbahen ibanado pangoluhon ro di ujung na aka nasadok ro tu debata marhite-hite ibana. Namangolu do ibana toktong asa di tangyakon nasida. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Maret de mahita. Di parbaga debataku asini rohanai Dihau jadilas rohaku melasai uhingati murina ariani uedi honusudi dengan masa di Jehovah nama nolong naposona. Hatani debata turpuk epistel di pesta parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion natar surat di Pesalmen 22 ayat sadaro di ayat 12 maresponsoria mahita. Ede sian si David. Ale debataku puasa tung tadi kononmu au sai mandau-dau do akahatani anggukon sian hatuauku. Ale debataku sejujui doa karya alai namang musuh jala borgin pe yang jupang alu pasana. Alai nabadia do anggoho marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel. Marhaposan tuho doa ka opnami pos doroha nasida jadi dipalua ho do nasida. Tuho do nasida mangangguhi jadi malua manasida. Marhaposan tuho do nasida jadi dang tarurak. Alai dia nama yang doa dada jolo hayaleson halak jala berbulan. Sude akan namarnida au marekel ekel hon au di pangangang do babana huhut mangupir-upir. Tu Jehovah
Nasa di palua ibada, di pangulu Maria ibana, ailomo dorohana mida ibada. Hodo natongon namanait ausian apuan, si papos rohaku mangosop bagot ni dainang. Luntu buau sian hodo pasigat emakku, sian butuhan dainang dope sai hodo debatakku. Unang mandao-dao hosian au, ay donok nama parmaraan, ay swadong si partupak. Ido sahatna, martua doakan na tumangikon hata ni debata jala na upeopsa. Amin. Maret de mahita. Tindakon maha porsiaut tai, songon nahina tindakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita maka tindakon. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natumopa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di porbadia adorang sohabubuhan. Hido tuhata natumaon na bernit di panghuman ni silatus. Nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang. Natua tubanua toru dung ditanom. Namulak mangolu di ari patoluhon. Nama naik tu surgo. Lau hundul tu siamu ni debata Jahoba. Amanai pargogo naso hatu dosani. Disima ibana pai mamulak sogot tutanoon manguhumi halak namangolu dohot namate. Au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai namadok mulak mangolu sogot daging ni halak naong mate dohot dihangoluan nasora sudah. Tabigema kor pujian.
Sunggul-sunggul di hita. Naparjolo sidung parmingguat taanon. Adong do istirahat satokin los diudutima ulaon nahohom dohot ulaon nabadia. Napaduahon di patupado buha-buha ijuk di hari Minggu pukul 4:30 WIB di gereja. Napatuluhon buha-buha ijuk di sekolah minggu horong kecil pukul 7:30 WIB, horong besar pukul 4:30 WIB di Sopo. Napaupaton parmingguon Paskah di hari Minggu mardalat do songon nasomal dohot parmingguan ni remaja di Sopo. Ima sunggul-sunggul di hita di Tikyon. Tabege mamuse kor pujian.
Sada refleksi silang ni Kristus ditongani parsorion ni ngoluta. Huriana hinaholongan ni Tuhata, ditongani zaman naribur di ambisi dohot roha na ahut di arta. Tatatap ma silang ni Tuhani di Golgata. Jongjong silang ni Kristusi, dada haumas si totonduran. Alai ima alus tungolu dohot roha namar hoi-hoi. Ditongani beban ekonomi na manosak ngolu niaka keluarga, dohot masa depan nahira tatutup binahen ni obun ni hapal. Silang ni Kristusi manungguli rohata. Nungajumolo di bolus Yesus dalan narahis. Dang di baga-bagahon ngolu naso adong si tuhuhon. Alai di baga-bagahon do narade ibana rap dohot hita manuhusa. Ditongan ni parsalisian, pangiburuon, dohot roha diri na jot-jot mangisobut tu parsaurata. Masay labokdo sian silangi hita dipisang. Alai tajom, asa tabunu roha diri, asa patar mangula holong ni rohata. Diaka namar sahit, nama kilala pujung songon tadiang na hapuloan, manang na dicehe hodongan, tatap ma tangan na hona labangi, labas do dibuhai laho makaul, jala pamalum akabugang niroha nasoboi diida si malolongta. Silang ni Kristus di zamanon, dada tada ni hataluani, alai tada hamunangan nasi tongdoi, dang mabiar de kami di godang ni parukilon, ala ditongan ni parukiloni, di pabisar hodo hati uron, silang mido gogo nami, dohot napahot pakirimon nami. Amin. Mari demahita.
Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna. Hola di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Huria na hinaholongan ni Tuhatta Jesus Kristus. Jumulo mapinasahat tutong-atong-atta. Selamat Jumat Agung madihita saluhut na hamuak kamang lot tamuak kenang. Hata ni Tuhatta imana gabe turpuk jamita ima di parpunguan parningotan ari hamamate ni Tuhatta Yesus Kristus di ari sadarion ima nadienet sian Matius biddu 27 mamuk kamay sian ayat 45 sahatu ayat 56. Tapayutihu ma. Alai olat ni Hosniari rudi pukul tulu hulum masadok tanoi. Alai tar di pukul tulu di pangiar Jesus ma suarana dianggukom ma. Ali di batakku buasa tung tadi konom mau eli lama sabaktani alai ubegi ninna nadiba sian akana jongjong disi nama Joselia doi dungi pitor marlujong masada sian nasida mangalap limut dibutongi mai tuna asom di paloho matutolong painupon ibana. Alai nadiba nari madok pasubu majolo. Taida ma manang na oloro si Elia paluahon ibana. Alai diulahi Jesus ma marsuara nagugu dungi tosma hosana. Laos dinasatok kini maribak mahire-hire na dibagas jorosian gijang roditoru dungi humuttal matanoi mariga madohot akka batu mamak mukka ma akka tanoman dungi hehema daging ni torop nabadia akka namudum disi gabiruar manasida sian akka tanomani jadi dung hehe Jesus rodo nasida tuhuta nabadiai pataridahon nasida tu torop halak alai dung di ida iddu ni soldadui rap dohot akkadonganna na jumaga Jesus laloi rodi akka namasai mabiar situtu manasida nin nama tutu doon anak ni debata. Alaya dong madisi torok buru-buru. Nama natap-natap maddaw-daw. Ima akanang mangihuto Jesus sian Galilea. Pature-ture honibana. Si Maria Magdalena masada sian nasida. Dohot si Maria. Ina ni Jakobus dohot Joseph. Doho ina ni akka anak ni si Sebedeus. Ima sahatna. Dung sonang rohaku dibain Jesusi. Porsukpe hutaon dison. Api dui. Ima tujuan makna hamamate ni Tuhatta Jesus hamuak kamang opung duli doho opung boru lansia dung sonang rohakku di bayin Jesusi porsuk pe hutao dison nang pe porsuk nga parjulu Tuhatta Jesus manaon na porsuk
Mabir pejol malahomate, ngajumulo tu hatta Jesus mate. Alay gabe mubado, biar ni rohani jolma mengadupi na porsuk doho hamatean. Ala nunga di pamonang tu hatta Jesus. Hita sian haporsuhon dohot hamateani. Amin. Opung duli opung buru. Dang mabiar bihamu mati kan? Tohodo. Boydo si pata dido akka ngadebalan siya daripada palilikuhu tahun na hachiton humatok manan yala Tuhan niya inarupani apalagi umur ngaliwa 70 tahun inna boydo ridok ko ni alay pitor olo do si pata hirasong na malubo jatung na madok ko ni. Hobardoi di pagkatidakonon ni sa halak idut ni soldado di turpuk taon. Nagabe tubu panidangion sian haporseon na. Sangat luar biasa. Halak na somanada Kristus. Halak na somakaporsiay Tuhani. Ikut tubuh sada panidangion. Jala panidangion na luar biasa. Jala itu nagabe topik ni parpunguata parningotata di bagasan sadarion. Tutudo Jesus anak ni di Batak. Panidangion doi asing do ima penekanan na. Dang nagabi tanda tanya. Alai ima nagabi panidangion manang gabi kredo doon di idu ni soldadui madok tutudo Jesus anak ni di Bata napabuahod do dang na manukun. Buado hura mo manukun. Ate, tutudo Jesus anak ni di Bata? Saha tutikyon. Adong do na mempertanyakan ni. Saha tutikyon. Dak pola halongangan. Dia kena sumakaporsiai Tuhatta Yesus. Marhite hamamate ni Tuhatta Yesus. Makokop ngulu ni pihita pardosa. Di parekeli. Baka darong madok. Sa tabibulon. Nao todohamu. Ay mati Tuhan munain na. Dakalo nga ngabi. Alay, adong domuse na lebih halongangan. Sian halak Kristus sendiri disukun, diragukan, disangsikan. Bahkan muncul di bagasa dirina. Ito hodo tahe mati Tuhatta Yesusi. Da lebih halongangan doi. Keheranan yang luar biasa. Targoa raw halak Kristen. Alay ikotong do pehu pertanyaho ni. Sialanido di ganuk tahun songoni nang diulagi dia palatikyon di Jumat Agung natagwari ima di hatabatak ari parningotan hamamati ni Tuhatta Yesus Kristus
Dia do nagabe ipola. Nanaing si daotta si berengotta si hangoluhonotta di bagasa kaporseotta. Ima parpungatta di bagasan tikyon. Saya dipahobbar do na marpahian na birong. Molo siya jebu. Dang namadok. Diak ka na sumarbazu na birong. Dak si tong roto dangi dang yamang dot tamok kenang da. Alai asa dalam jo. Siya jebu hita sa tabi marpahian. Tapi lido mulai na tuarira. O mapakyak ko marsugot di Juma Agung na birong. Apakah itu kita pergumulkan? Ahado lapatan na. Hupakeon. Naukulumon na birongon. Melambangkan itu rasa duka. Ay mololaw pehita rupani marikir. Na moding. Ba utoropan sa dipahobbar doy. Rasa duka. Alay na hobbar di hamamaten itu hatta Jesus Kristus. Molope imar marpahe tapahobbar marpahian nabiro kita. Iduru di rasa duka. Alay yang go di bagasan rasa syukur. Si hamulate honotton. Ala dia imanakin na perjului marhite edeni lensiyay. Dung sonang rohaku di bay Jesusi porsuk pehutao di son. Molotaida di si ang agak kontradiktif do kan. Sonang rohaku porsuk pehutao di son. Ala dia di bagasan hapor seota dinamangadu hapor suhoni dimampukan, dikuatkan dan kita dimenangkan Tuhan Yesus. Kanido lebani namar Juma Agung kita ido gunana jala taidama hamuak kadongan na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Latar belakang panidangion ni idu ni soldadwi. Gabi tubuh kredo panidangion hapor siaon di ibana taringot tu Yesus. Ima nagabe anak ni debata adong dua. Na parjulo di payuti-huti bana tu hatta Yesus tukso mangalo do. Ima na parjulo na paduahon terjadinya fenomena alam. Taidama tu hatta Yesus dang mangalo mulai ibana ima mardalan manuhu silangi di pasiak-siak mulai sian na diadili hurwa somalna dia kena di pasiak-siak sebelum tersilang alaido hasomala di hati hai molo somarungu-tungu mai molo somaburai mai bahkan gabe dileai alayang go tu hatta Yesus dang
ay sonahurang. Nasahat tu ibana. Dakolak kata pangaleayon. Dakolak kata ima. Tijur doho pastap-pastap. Tukso dialo do. Ay nasubui dohonon na. Nasopato pabahenan ni Jolmay. Tu ibana. Bui dohonon na. Aliyamang. Dang patut na binan ni Jolmaun. Paroma suruani, suruani. Marloksa-loksa. Asa tung diri paso Jolmos sude. Bui. Alay sebalik na do. Hamok kadongan na hinaholongan di bagasan gua itu hatta Yesus Kristus. Adong do padohan madok. Manangise natuk menaluhom musu. Sopola ikom marporang manang merbeda. Ido parmonang naumangat. Mula na najulu termasuk nutunwaing tahe danak dang buru pa ni talu ikomonang merbede peibain tokka molo di patuturu apalagi molo dileai ala dia satu partikian nuengon ini soal harga diri. Aina tibuak harga diri ni Zolma. Jina patibuhon nasay majaga soal harga diri. Dia akan sulit untuk merendahkan dirinya. Holan naing, holan dihilalai bana. Di patutoru bahkan dihina dongan na ibana. Dan terkuasa be emosina. Tunggudang do akaparaloan. Perbedaan. Nabuhi saya manang salpu. Sopola jolo habis gugu. Sopola sudah hepeng. Doa ari-ari ala ni na marsoali merbedai jala masih humuhuman. Sampai do di halak Batak nasopola si tiruon. Tung habis petaho tano mahiyang tano maraik. Ang goimana ikko ng bilok kuduin na. Soal harga diri. Ningot na beda danak na Zulu. Mulodang buhay ni Halo. Dongan niba. Binering wagak bulub daging na. Dito. Dang buhay ni Halo. Ay mulo ni Halo. Ba hamagod do tiba. Ay mek daging niba. Ay di ma binain. Ni boto magwar ni bapak na. Nitulis meditano. Nyogwar ni bapak munion. Ini digi-digi may. Idu hamak kamanot tamak kenangkan. Idu ni digi-digi may. On. Non. Gwar ni bapakmu. Inna. Ulo dumoho ati-ati na. Ala dia. Soal harga diri. Bolo may lopa kiba kan. Mangangguhin may iba. Sahab matuna tua-tua. Baro mana nitulis bapak na rupan nido. Ma tuamong na. Itulis guar ni bapa itano. Idigi-digi guar mo bapa. Maniak kurasain na kan. Besyala ni bahutopar may manen na. Idu asa gawi bongkak ni buhinain na muse. Soal harga diri. Nang pesongoni porsuk na. Naniay na ni taon nito hatta Yesus. Ay nahurang.
Peho. Ido hoko anak di debata. Bepelu ama dirim sia ni. Nagudangan na mga rehey. Raja honimmu. Anak di debata honimmu. Marsuara na gogo ibana. Dahing burjuro hani. Sahala laho mga leon. Binum ibana. Unang-unang pasob bumadisi. Trupok taon. Ay nakinga di gora ibana. Eli, Eli, lama sa baktani. Kita lihat dulu. Atik narodo si Eli. Laho, paluahon ibana. Pangarayot wi. Hamak kadongan na hinaholongan di bagason garito hatta Jesus Kristus. Di ida soldaduido, namasay sude. Kronologis ni namasay, sahat na tarsilang. Di ida so idu ni soldadui, dung tarsilang tu hatta Jesus. Tung somukap do, pamangan na. Nang pedi pa bursit ko jolma, nang pedi pa bebiati jolma, tu hatta Jesus, nang pedi hina, nang pedi dangguri, alai, ahama, natarida, na pinatupan ni ibana. Tu hatta Jesus pataridahon ima holong na sumalin jala na mamulin. Moloido holong na sumalin ina mana tumibbo yang tertinggi, kasih yang tertinggi, holong na sumalin. Jala moloido holong na mamulin dang marlaok. Kasih yang murni. Dan giba ini bana najat aloni najat. Alai. Najat nani jaloni ibana, pengkinaan nani jaloni ibana, alai di patarida hotu hatta Jesus do balosna marhite holong. Holong do pataluhos saluhut na. Jala ido hasisikop ni ulaun nito hatta Jesus. Tarsilang ibana. Dihina, dilayay, ditijuri. Alay aha maridok. Aliyamang. Marpamuati maroham mida nasida. Aidang diboto nasida. Nabinahin na dang dibain mata abulli mata ipon abulli ipon dang dibalos ibana penghinaan marhite penghinaan alai diodihon tu hatta Jesus do jolma pardosai tu amana na dibanua gijangi aliyamang marpamuati marohami dan nasida aidang diboto nasida na binahenay alai adong do na mapaleseton ibay sa saponggol diulajol mahajahaton dido ma ungatoy ma marpamuati do rohani tuhani ialo na sosialon gawi marbeda iboto do salay toy ma marpamuati do rohani tuhani dia tusi jalan di boto do terkadang kita menyadari banyak hal yang tidak berkenan di hadapan Tuhan tapi Tuhan Yesus mengatakan aliyamang marpamuati marohami dan nasida aidang di boto nasida nabi nahenai Dio dihod do kita. Sialanido dina terpaja libana di haupinar silang.
haci dihilala, mania dihilala, asa unang gabi haci tad dohita, asa unang gabi kita do manaon na maniaki, napariri. Dan dihalomo hotu hatai, porsuk ngolutta, alanido satta, si alanido, tapes tahu perningotan dari hamamatin itu hatta Yesus di bagas setikyon, nagabi tu ibana do ape sude. Tersilang ibana. Sebetulnya sude akka haliau ni tui sedo patus sahati. Tuhita. Secara personal kita mengatakan tuau. Isedo nama napatu ikon nahona pastap hita sadiri. Isedo napatu nahona lean na ikon ditijuri hita sadiri. Alai gabe songoni masahat penghinaan yang sempurna terhadap Tuhan Yesus supaya kita tidak terhina. Ima nani idani iduni soldadui sialanido Roma iduni soldadi di dokma tutu doon anak ni debata. Napaduahon. Ba 20 menit ape. Napaduahon fenomena alam. Fenomena alam. Mana terjadi di ida soldadui do akan makatidakon hati hai. Tonga ari dope pukul 12. Ikom makolom ma. Ari. Humutel makatano. Muka makatanoman. Fenomena alam nasohea masa jala meriba ma hire-hire tirai ima na di bagas joro. Tabotul latar belakang ni namasap molo di jauh di rupani ima tirai. Ay aung namadok rupani antara ni 10 tu 10 sentime. Ima tubel. Tubel ni pembatasi. Pembatas ima sian inganan nabadia tu inganan naubadia. Jala sahali sataud do malim boy masuk tu inganan naubadiai. Alai riba mai bagi dua. Lapatan na aha. Danga dongbe nama batasi ngulu ni colma. Itu debata. Langsung nama hida. Jala ido dalam rangka ido. Hamamatin itu hatta Yesus sumokopida. Dan adong bina mabatasi, dan adong bina barani menghalangi hubungata, komunikasita, persaurata doho debata, kapanpun, dimanapun. Tugla sa di hari kita martangyang. Ala tadok, di si hita, di dia pe hita, tuhatay di sido. Molope, digorahon Tuhan ta Yesus dihau pinar silangi buasa tinggal honom hau naing dohonon na tuhita akan nama kaporsiai ibana molo peta tahun na porsuk molo peta tahun na parir ikon ingototta dan ditinggal hon Tuhan kita jala molo peta gorahon ay ditinggal hon Tuhan yau da nga parjolo tu hatta Yesus maggorahoni dihau pinarsilang. Manotong do Tuhan di kita. Manotong do Tuhan
makaholongi hita. Sialani mahamok kadungan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Diari paringotan hamamati itu hatta Yesus. Diari sadarion. Saluhut na mahita magkatidakon. Ikod dohonokta di bagasan hapor siota na sitong madok tutudo Yesus anak ni debata. Ahado lapatan ni mulut hati dakko ni tutudo Yesus anak ni debata. Ala debatado di bagasan Tuhatta Yesus Kristus na majadiho portibion na marmudu-mudu portibion at tunggulunihi tapi Tuhatta hido na majadihon jala ibanado na marmudu-mudu ngoluta. Selamat Jumat Agung madihita sa luhutna. Amen martangyang mahita. Pakokok mi di ngulo nami ali Tuhan. Tung sotara samdo. Di parningotan nami. Obar di hamamatem. Dihaw pinarsilang. Dalam model Tuhan. Makokop pami patuduhon holongmu na sumalini. Asa taruli hami di haluaon, taruli hami di hanguluan si saliling ni liling na. Ato ngali Tuhan, saluhut na mahami rakmak katidakon di bagasan ngulu nami be ganuk marsada-sada madok tutudoho anak ni debata. Amin. Tapuji matu hatta marhite-hite edeta laos disommahita pasahat papungupilian. Jesus kunang manobusahu sana ngaho longanuho tudo loko gataho niya
pilihan nong tapapungon tapasaha matu di bata martangi yang maita. Ali di bata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na dinggad doho nasa ulibasa na mauliutus. Kupasat hami masian na nilion mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutus di julong. Paso-paso may jalaramuti. Asahu para siya kami pilihanon. Pati bulon harajaon mo. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim. Asalam utadahami gudang ni sileo-leon mitu hami. Asalam girgir kami madok mauliante tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan di bata amanami na marhabang sa di atas ni saluhut. Nung apatar kuidahami holong ni roham na gudangi. Gumudang do siyan holong ni rohani amama dohot inaina di anak konna. Tung nasotartibang do gudang doho argani sileleom mo di hami. Ay anak mo na sasaday disuruho gabi jolma. Manaon pardangolan itcha-hitchak. Doho pastap-pastap gabi terpajal ibana jalatu hamatian humokop pami. Mauliate marohanami ala nong say utang nami jala melu hami siad dosa sian hamatian doho sian gonggoman ni sibulis. Ala ni pujion nami magwarmu na badiai ala nong dipatupa anakmu pardomuan pardengganan nami tuho. Ale Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni debata naung mamorsad dosa nami doho dosa ni hajal maun. Mauliate marohanami tuho jala pujion nami mahorodi saleling-deling na. Say tata mahuriam na hinokokmu jala na pinapungumi. Say paho madihami hasesani dosa doho dame na pinatupami. Say paiyas jala parbadiay mahami asa tarbuak ko hami tu Banua Gijang pasaorhon hami tuak na badiay. Sa ibunu jala parsilak kumajol manaburuhi do sakap-sakap na roa na dibagasak kami. Asaw nang marlidda kami madapoton ama na di Banua Gijangi. Upasat kami madiri nami tuho jala hulio kami rohanami bahen ingananmu. Ala naung dihokopo hami diho mahami jala ho dihami. Say unang loas sami sirang siakko dongani mahami jala saur mahotu hami. Say patugu mahaporseon nami tuho asahot lakka nami rodi ujung ni hamatian. Say ramoti maakar ruasmu na mamaritahon holong ni roham doho dalan naong pinatupami. Atong manang mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami doho raja nami. Say asim maroham ingok mahami dihasanga pemi jalabuan hami tu hasonangan na dilabung ni debata. Amen alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaonmu say saut molomoni roham di Banua Tongao songon na di Banua Gijang leon matuhami saderion hangulua siapari sesa madosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togyo tu pangujunan palua mahami sian pangago.
jalo hamu mapasu-pasu siya namat tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahamu. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu jala di pasar hon madamena tutod di munabe. Amin. Tuhan muna kamanami dohot inanami hita saluhut na parsidohot ima di Jumat Agung tikion sarupa do no pasat tamiot di bagas joro songoni dohot di luar do di samping kanan nami garijaon akaruasta ima na dohot ibadah Jumat Agung. Amang inang istirahat mahita 15 menit. Alay dung sidungi asa tapara tete hojo amang inang da. Sidungi sa paket do parjolo manon ima ulaon na hohom. Langsung tu ulaon na badia. Jadi habis ulaon na hohom dangadong behita break. Langsung do tu ulaon na badia. Sialanima amang dot tamuak kainang laos ta atur bima parhudulta ima lahomad dohoti ulaun nahohom dohot ulaun nabadia dangadong besalinari dangadong benno brikta duksidung ulaun nahohom buasa upabotohok kami amang inang asaboy masyurupak kita na ni koordinir ni aka amang inang parhalado asa dung sidungan non ulaw na hohom so tungadong besyak kita contoh sa tabi amang inang da bah mere juaw asarapak audoh keluargaku dangadong betiki anot tu si alana itor nyambung do sian ulaw na hohom tu ulaw na badia sialanima masyuru pa mahita di bagasa 15 menit songonima daw pasat hami adong do di para di huriata ima sagu-sagu na tonggi doho ay si tio-tio boy ma disagihon ni dibagi tu hita jala boy ma ta nikmati amang inang alay rapta jaga ma kebersihan palasti nai sotong asal tapiakon molo dibagas joron denggad do palasti nai tapa masuk tukat tungta manang tutas di luar ma anot ta abolokon. Songonima nabu pasatami break mahita 15 menit. Nang mouse. Tes. Adik-adik remaja. Tes. Adik-adik remaja Dana Poso bisa tolong bantu membagikan konsumsi. Untuk adik-adik remaja Dana Poso bisa ke samping konsistori untuk membantu membagikan konsumsi supaya kita bisa lebih cepat. Terima kasih.
Shalom di amanamina nami na dihita akan anek majalo
marolo na badia, molodita nasobo itu jolo, nunga di parade inganata, ima parhudulan na di jolon. Jadi na di jolodo na somaju tu jolo. Alianon di pudinaon boi maju tu jolo. Imate manginang. Jadi di ita nasobo maju tu jolo, pinangido masa buat kamu nga di parade huriata inganan di jolon. Napaduahon songan di infawang pandita naking pinangido mula neng maju tanon tu jolo nang pita sa keluarga mangido tolong sesuai dohot porsi na di jolon do 12 halak. Molotung pedang berap hamu manjalo. Maron na badia taatur mate manginang asa mangyuton aturan ni na diatur oleh ima amang situa manang inang situa na mengatur barisan. Napatuluhon di jolo do anon adong 12 halak maju tu jolo. Dung tajalon sian parpudi marbagi kita ate onom-onom. Jadi na di sebelah kanan tu belok kanan ma, na di sebelah kiri belok kiri ma. Ale unang molo di tonga posisi muna unang langsung tu tonga, mamutar mamu ate. Aso nang mengganggu na di nang maju tu jolo. Ima ma buah-buah sia kami mole ate ma. Siatabi yang manginang, coba jo, ise do nasobo maju tu jolo, coba jo, angkat tangan mo, asawatur ba? Artinya molodang di pabuah inang dang di boto hami. Oke, sahalak, piga halak nai, nasobo maju tu jolo, pangiduan tu manginang, asawatur hami bangku, sada. Adong muse? Dua. Adong muse? Kalau molo na di jolon kan nggak pasti. Na di baris naso dapot na di jolodo. Adong do nasobo maju tu jolo, asaw para dion hami bangku. Dua. Holan dua teh. Betamang sihite sada kabitolu. Adong muse? Aso paradion bangku.
asa dengan mardalan acara tahun na manginang. Undang gabe ribut anon gabe dang badia hita. Mandoti acara maron na badiaon. Jadi dua naya teh. Inang satu, oke. Udah ya, satu aja ya. Holan sada teh inang, oke, stop inang. Salinaya manginang isi na sobo ita tujolo nunga para den hami bangku di son. Ate, nunga para di hami adong dua nai mulo hita na sobo maju tujolo. Nganu bira don bangku mulate mak.
dihamua manami nanami ala neng tabuka ma acara ta ima parpungan na hom dot maron nabadia tapa hom mate manginang pinangido sa dongan situa sa ditutup ma pintu ta sude ala neng tamulai ma acara ta. Pinangido tu aka dengan situasi ditutup ma pintu masuk tate na dipudi ngabulai tamulai acara ta amang dot inang pinangido sa tapahom mate monosongan ni pesta tu amang pandita nami. Dihita saluhut na kamu ka amanami dohot inanami haanggi pinaribot asabuy ma rap tajamot tobbe dirita ala masuk mahita tu ulaw na hohom asa tong ma hita saluhut na di bagasan hahohomon. Hamu akadongas saha porseaon saunari masuk mahita tu parpunguan na hohom ima paihut-ihut sitaonon ni tuhattai di dulu Golgata humokop jolma pardusa alani tapahibul jala tapaudu marohatta martangiang laho paihut-ihut sitaonon ni tuhattai. Tapuji matuhatta mariddi mahita sada nama sakap. Sadana masakap ni rohaku di sana pertibian dan tagamos na solas rohaku molaju natamado biru-biru nong tarbunui majalo haguguon dohot hamoraon dohot hapistaran dohot sahala dohot hamolateon
hasangapon dohot puji-pujian. Amin. Tungi sema nuaing porsea di jamita nami. Jala tangan ni Jehovah. Tungi sema naung tumaddasa. Ay siburdo ibana tubu. Songot tubur diadopan ni bohina. Jala songot tunas siatano namahiyang. Danga dong hinauli ni rupana. Manang hamuliaon na. Yahuidahami ibana. Danga dong rupana. Ubain si halamohonoton ibana. Dileai jala dipasiding jolma do ibana. Bawa na somal mangai pardangolan dohot sahit ibana. Pola ditabunihon halak buhina maradopon ibana. Dibail liana. Jadi dang pola hura jumihami ibana. Tongodo akka sahit diusung ibana. Jala akka pardangolat tadi porsan. Alai anggorohat tamadok. Debatado mamicang mamukul doh pasipal ibana. HP ala ni pangalaw sita ibana tartulang. Binahin ni hajahatotta ibana mabugang. Apetu ibana picang-picang parhitian ni hasonangatta. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Luhut dohita lilu songob biru-biru. Ganup masitodong dalan nabi. Alay hajahaton ni hita sudina. Dihonahon Jehovah tu ibana. Dipasipal pe ibana. Say manaon-naod doang go ibana. Dang manang makuling pamangan na. Songo biru-biru do ibana na tinugu tu pamotongan. Jala songon anak ni biru-biru na hohom. Meradopo jolma si gustingi ibana. Tung naso dibuka do pamangan na. Namo kabdo surga di mana adung di mana roh Yesus mengukap di mana roh Yesus mengukap Laho siyal ladang na manugihon ibana. Di sorona sidama sahalak. Si Simon siyan kirene do guarna naro. Tu ibana ma di paporsatton hau pinarsilangi. Paihut-ihut Jesus. Mangihutton ibana torop halak nang akka buru-buru na manangisi. Jala mengadungi ibana. Jadi didopak ko Jesus manasida nin nama. Hamu akaburu Jerusalem. Unang maaw tatangisi hamu. Dirimu na. Do anak komuna ma. Ay na Roma aka arisugot. Dohonon na madisi. Martua ma aka nahol. Aka ina na sodung tubuan jala na sodung panarusan. Disima pukaon ni hala maddo tuak kaduluk. Tinggangi mahami. Dohot tuak kator. Hukupi hami. Ay molo songonon pabahen na sida
tuhau narata. Hamatagamo masa, tuhau na umasa. Alay dito gihod do dua halak nari parjahat. Si pamateon rap doho ibana. Asa dung saha na sida tuduluk-duluk na margoar partakurahan. Di parsilak kom maibana di si rap dohot akka parjahati. Nasada tusiamunna nasada nari tuhabirang na. Jadi didok Yesus ma ali amang marpamuati marohammi dan nasida aidang diboto nasida nabinahen nasidai laho marbagi ulus na majopu na sinura manasida. Alay di surat silatus masada buah-buah. Di palohok may tuhawi. Odo hatana. Jesus halak Nasaret. Raja ni Yahudi. Jadi torok majahudi na majaha buah-buahi. Ay jonok tuhu taido hapa jalan ni Jesus. Jala tarsura doi di hata Heber, di hata Rom, doho di hata Junani. Dungi di do situani akka Jahudi matusilatus. Unang surati raja ni Jahudi. Alai nanido naimanian. Audo raja ni Jahudi. Dungi dia lusi silatus ma nahu surati naung sinura doi. Alai dilea-lea yakana mamulusi ibana akka dipaeleng-eleng ulu na madok ho na mga lohay joroi jalan na pajugjok kotsa di bagasat tuluari palua dirim
Molo natutudo ho anak ni di bata. Mijur maho sian hau pinarsilangi. Sumatusido pangalea ini akka situa ni malim. Si boto surat doho situa ni bangsoi. Ai di dok be. Iya na asing di palua. Diri na sotar paluasa. Raja ni Israel do ibana. Atong mijur may ibana siyan hao pinarsilangi. Asa porseya kami di ibana. Naung dihapaw si di bata. Atong ima paluahon ibana nuaing. Mulo na lomoro hana. Kainin na do. Anak ni de bata do au. Lausongonido pangaleay ni panamuni. Narap di persilakod doho ibana. Ay dada Kristusiho. Palua madirim. Nakami atong. Alay dia lusidongan na ibana. Dipicang ma. Nin nama. Dang dihabiari ho HP di bata. Ati pe rap ho na uhupita. Uhum na ti gordo na tuhita. Ay tajalo do upa ni pabahenata. Alayang go ibana. Danga dong dihule na soture. Laos nin nama. Oh Jesus, ingo tahu. Ia dong sahat to tuhara jauh mi. Gabinin na Jesus mamado ibana. Si tutudo hata kotu ho. Sadariod doho rap dohot au di paradaiso. Dungi jongjong madilabung ni Jesus na dihaw pinarsilangi. Inana doho pariban na. Doho si Maria ni Cleopas. Doho si Maria Magdalena. Anggo Jesus. Dung di ida. Di si inanay dohot si sean haholongan ni rohana dilabung na. Di do matuy nanay. Di ma inang anak mi. Dungi didok matusisiani. Di ma inang mi. Jadi olak ni ima. Dijak ko sisiani ibana tu jebuna. Alai olat ni hosni ariro ro dipukul tolu. Holom masadok tanui. Alai tar dipukul tolu. Dipanggil Jesus maswarana. Diangguk koma.
Ale de bataku, boasa tung tadi konom muau, Eli lama sabaktani. Alayu begi, ninna dede basianak kana jongjong disi. Nama Josi Elia doi. Jadi dung di boto Yesus nang merujung saluhutna asa jupang natar surati nin nama mau asau. Jadi adong medisi isian ni tua na asom jala diputongi na sidama limut tu bagasan tua na asomi di palohok ma itu sada tolong laho manurdukon tu ibana dung di jalo di Jesus na asomi nin nama nunga marujung dungi mangulahi marsuara na guguma Jesus nin nama amang tu baga sa tangamu mahupasaha todikku. Jadi dung didok songoni di paudu mauluna tos mahosana.
laos dinasatok kini, mariba mahire-hire na di bagas joro, sian gijang roditoru, dungi humutal matanoi, marigat madohot akka batu mamak, muka ma akka tanoman, dungi hehe madaging ni torop na badia, akka namodom disi. Gabe ruar mana sida sian akka tanomani, jadi dung hehe Jesus, rodo na sida tuhuta na badiai, pataridahon na sida tutorop halak. Alai, dung di ida iddu ni soldadui, rabdoho akadongan na jumaga Jesus, laloi rodi akka namasai, mabiar situtuma na sida, ninnama. Tutudoon anak ni debata. Jadi sudena toropi marluhut mainodur, masih topu adora nabi marnida namasai laos mula ma hudul mahita di bagasan hawon. Alayadong ma di si torok buru-buru, nama natak madaw-daw, ima akanang mangihuto Jesus siya Galilea, pature-tureho ni bana. Alatongon ari parhubasan ni pesta na belga, naing maunang dihaw pinarsilang akabake di hari sabati, alani di pangido akka Jahudi matusilatus, asa disuru na mga rosak, hay-hay na sida, jala di paijur. Gabi Roma akka soldadui, di rosak mahay-hay ni naparjului, songonido dongan na naraptar silang doho Jesus. Alay dung sahat na sida tu Jesus, di idama, nang sanga mate ibana, gabi dang di rosak be hay-hay na. Alay ditulakon sada siya nakasoldadwima mudi-budina tu adora ni Jesus. Jadi manigor puas masyani mudar mardongan aik na marnida saido na makatidak ko ni jala sitong do na hinatidak ko na iba na do uboto sitong ninanido na asa anggiya dohot hamu porsea ay namasa doi asa jupang natarsurati na madok dang jadi ponggolon holi-holi na dung salpui dipangido si Joseph na siyan Arimatia ma tusilatus payjuron na baki ni Jesus sisian ni Jesus do ibana. Alay marsibuni do ala ni biarna mida akka Jahudi. Jadi diuloy silatos may. Dungi Roma ibana. Di paijur mabakkena. Alay Roma ng si Nicodemus. Ima ng Romano po Jesus borngin na julo. Di buwan mamir na marsaur alo
arga 100 hati. Dungi dibuat nasida mabakki ni Jesus. Dibaluti ma tu bagasan rap dohot na hususi mangihuton adat pananomon ni Yahudi. Alaya dong ma mardonokon hapa jalani sada porlak. Jala di bagasa porlahi adong sada tanoman na baru. Nasodung hapeahan ni manangisi dope. Asa tu si nama di pihak nasida Jesus. Siala ari parhobesan ni Yahudi. Ay jonok do tanomani. Silang nama diahi, dalam bulan bukit, maralun dasaki, doa pandai leyadi, di sudesi tahoni. Hurian itu hatta diari parningotan hamamati ni Tuhan Yesus sadarion. Udutat tado marulaon nabadia. Hobar tunatinonahon ni Tuhan Yesus tuak kasih sianna. Adorang so ditakup ibana. Ulaon nabadia ima. Parningota tu Tuhan Yesus Kristus. Tada hasesani dosa. Dohot padan na baru taringot tuhanguluan na sora sudah maredita. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung. Amanami na di Banua Gijang. Asima roham. Topok mahami na pungu di son.
Adoraku pangakami no perpadanan na badiyay. Lehom matod di perbadia tu ganop hami. Asa ditubuhon haporsyaw na mangulo di hami. Asa po situturohan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop pami. Pargugui mahami matsuadahod diri nami. Asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon kaporsyaw na mangului. Saitaiti rohanami. Asa malungu kami tu banua gijang. Asa say masihol kami pay maimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akka na pinarhamaol ni dibata. Itasakap nuaing mga ton perpadanan na badiyay. Di ba hini, tatibang majubungulo, manang nataw hita maruan na badiya. Sa unang konauhum, manangisi siya kitaon. Ay holan na roha, jala na manol soli rohana, ala ni pabahenan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsea dihasesan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Alayak ka na doho marulon na badiya. Unang bedioloy sibulis. Unang bedida dati mardosa. Tung padaw hamu marohamuna siya ni. Tungko tapok kamu mahosom doho lateni roha. Alay, paingot-ingot hamu Tuhan Yesus Kristus. Naung mate jala naung mula mangul humoko pamu. Asa tahu hamu mangaton parpadanan na badiyay. Di bahini. Tatakasi majolo rohat tabi. Jala alusihamu masukus-sukunon, jong-jong mahamu. Naparjulo. Di parhatutorohamdo, halak pardo sa hosyan hatutubum, doho ala ni pangalaw sim di pati ni dibata. Molo di parhatutoroham, dok maalus na olo. Paduahon. Namarsa doroham ala dosami. Jala dipangi doroham, neng maluahon waing siad dosam. Molo songoni roham, dok maalus na olo. Patuluhon. Di parhatutorohamdo nang ro Tuhan Yesus tutanon panguluh pardosa ibana nang mate doho mula manguluh humokopo mamorsan jalamane sa dosam molo songoni di parhatutoroham do maalusna olo paupaton. Olo doho manggotapos siya roham. Late ni roha, dohot hosom ni roha. Akup ni i. Olo doho mardinggad dohot halak na mangarsahiho. Jala na olo doho manesa dosa ni dongammu. Songon na pinangido ni roham. Sesaon ni debatasu di dosam. Molo songon ni roham. Do maalus na olo. Atong tapaw du bema rohatta jala tatopo ti masudi dosatta ihutok kamu matangyangon di bagasar rohamu nabi martangyak kita. Ali Tuhan debata ama nami
marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang dohami. Ay jut-jut hulau si hami patikmu. Tama doho nauhum mu hami nuaing doho sugut. Molo balos sonom mu tuhami. Khobar tu pabahenan nami i. Alai. Ala ni gudang ni asi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naong nilehom humokop pami. Ala ni i. Ubahin na hum hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sesa masude dosa nami. Jalaleo to di parbadia tuhami. Asa margugo hami mangalo na sa dosa. Dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham. Saliling di tanod do pe hami. Amen. Atong hamu akka na manopoti dosa muna. Jalan na mauas di asni rohani debata. Sa isaha matuhamu na hinaporsean muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Pos marohamuna nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite guar ni debata ama. Dohot anak. Dohot todi parbadia. Amin aliaman amin na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham di banua tonga osongon na di banua gijang. Lehon matuhami saderion hangulua siapari. Sesama dosa nami songopanisa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togyo tu pangujunan, palua mahami siap pangago, ay hodo na punahara jaon, dohot hagugon, rodi hasangapon, saliling-liling na. Amen. Hudul mahamu. Maredehita. Oh Jesus, ang siniyan, ihanapin na sila. Raham tuktong na ulan, ng hujuho tahila, marutang sa amin. Itanhodo sa namin, asiroham, O Jesus. Atong tangihon hamu matona ni Tuhan Yesus laho padirihon perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nai ujutar jehe ibana. Didok mamauliante dungi di ponggoli mai di parlehom matuak kasisian na huhu madidok. Jalo hamu majala pangam ma dagik kudoi na nilehon Tuhan matean kumokopamu. Bahen hamu masongoni bahen parningotam muna diau. Jala dungsun na sidamangan
dibuat mapanginumani didok mamaulihante, dungi didok matunasida, jalo hamuma, sude hamu manginum siani, ia panginumanon padan ne baru maun marhite kite mudarhu, nani usehon kumokopamu, bahen hasesan ni dosa. Saibain hamu masoni, bahen parningotan muna diau. Atong Roma hamu nungarade sude, ida jaladai hamuma dengga basani Jehovah. Ah.
kasihan di bawah Yesus, tumpah Isa sadarian. Hai hatamida upah tulus, mengakan perpadanan. Hatang patiur marah aku, marningot dengan ibasam. Imana tenan di dosaku, binai ni halang iraham. Patagu hapon siyaku, ni sisai ni dosaki, marsitiopan manrohaku, ni mudarmi nadurusi, sai romaho aletun aku, marhite parpadanan. Jorang mamai nuwai rohaku, oh manapun aku tok-tok. Mari dimaita sian buku ende HKBP nomor 100 ono plusia ayat sada hosi pangolu au. Si pangolu au, sai topot maawon, sai
tu Dohot budarmi buria Iya songan hapat Taparadima Endeta Muse Sian buku ende HKBP nomor 174 ayat sada torop dope nasiati. Nasiati di hasampu
dohon dang pola dari dosa umay na sudat bongon ay lugasay dosami digaran Tuhan Yesus nausay dodosabi. Hapon seyay mahatai ai dohaluwaon hapon si Tuhan Yesus mudah nahi magulung ay nagugdong sarohami maluwat o baedoni tutut maluwat baedoni. Hatong beha rohang disi sadwap mahita bongon
Taparadema laguta sian buku ende 227 Yesus ngolu ni tondikku. Yesus ngolu ni tondikku, odo hapo rusaki, godi hona madiriku, rodina salakaki. Ayat 2. Kasma patuduhon tu awon pakopopi asahihu haluhon hot maau di lambumi. Musik. Jakono bansiseyanmu nagir tu podami sai surduko matanganmu asato utiopi. Aku pau Yesus Tuhanku, Tioba macai gomos, asahuna rusur patu, siandalan natiko. Musik. Rapon hodo amangano dosa doh isapi ai sumuru do pagago ago di labuki. Toni misai topaian di awal tinobus mi tung patama amanean pinar bagami. Taparadema lagu tamuse sian buku ende 655 Yesus tuaku di homa awon.
saja sesudah dosaki Gogda merohaki Asiro nadia Dok sangasti roh nadia saja sesudah dosaki Gogda merohaki Alat musik. Yesus bangun di haki Yesus Tuhan bangun di haki Dadam abi ya Rabbos rohaki Oh bangun di haki Nomor hapus satu Yesus Tuhan Sai nomor tu wahimana Hussein Sora imana di Portibion Nang di surga inang Jomana ona burju Jamana no burju So
Taparadima Endeta sian buku ende 135 Otondi Parbadiai Bongoti. Rajana tersilangi napinati boimu sai Roma oh Tuhami Allah jalo matangia pamujian di Taparadima Muse lagu sian buku ND 164 Tuhan Yesus Ho Rajaku.
Alan musik. Oh Jesus namara siroha di salut berdosai ondi honami hai nai jora Salehon maduto dinami tondim nasun mariai ibadah mengajari kami Musik. Habis ini. Mau ganti lagu? Taparadema lagu tas yang buku ende 694 di Dok Tuhan Yesus. 664. 664. Di Dok Tuhan Yesus Tuhi kaon hamudo panon dan di portibion buat mesin ondang tuna holomi asa tung tiun di lambung mi di Dok Tuhan Yesus Tuhi taon hamudo panon dan
portibion Arian nang borngin marsinondang ma Bain sangap di Tuhan di batata Musik. Dok Tuhan Yesus Tuhi taon Hamu depanon dang di portibion Tunggu dang do dosa paru kilon pe Tapagalat mapalito tabe Taparadimal lagu ta musik sian buku ende 140 sia hok tok tong ihutonoku. 149. Hotok tong ihutonoku Yesus si pangoloa Tung naso tadi konoku Hona palua hona Sian sasuni dosaku Dosian umi Natok tong habiaraku Ala pardusa oki Tung di dia jupang au Tuhan sada sonho Nama nogu nogu au Tuna sodang sonho Nang di tanah matean Lau pokok tong diti Asa masuk au manean Tuhan asumurungi Polan musik. Manang ape namasa lasti roha arsape tiapun kuhona basa nama rolong rohape tung saleleng amangolu nang du sudah buhal hon ikon hu si pangolu pu
ingat rohaku Yesus dohut debi roh di ujung nilakaku togu autuki dinatos usaku dinahobur bataki sai tiopi matangaku togu aulambungmi. Taparadema lagu tasian buku ende 227 Yesus ngolon itondiku. 227 Yesus ngolon itondiku. 227 Yesus ngolon itondiku. Yesus ngolon itondiku hodo hapur sakit gobihana madiriku rodina salah kaki. Lantakas patuduhon tu awon pokok asaihu halunguton hut maauli lambungmi. Musik. Jakonau baik siseanmu nagir-gir tubuh damir sai surdoko matanganmu asa tonggu triopi. Takut au Yesus Tuhanku tiap au macai gomos asa unang rusur patu siandalan natikos. Musik.
Musik. Toni misai tumpaian dia undi lubusi tumpatama amalian pinar bagani. Taparadima, Laguta, Sian buku ende HKBP 160 sia ayat sada Hosi Pangoluau. Hosi Pangoluau. 169. Rabarindi mahita sudah. Hosi Pangoluau, sai topot maawon, sai una mandau-dau, hosi akrohakon, rosi Pangolu rotibu. Tutu don udami buriau ia songon hapas mau ia tutu ia tutu ayat 2. Gogoni mudarmi papatar madia Toni Pangolui Rosi Pangolu rotibu main mau anakmu tutu son muda buriau ia songon hapas ia tutu Tutu don budarmi buriau ia songon hapas ede pangujungi ima ede tang siya buka di nomor sia ayat sada dia mangede non los jong mahita saluhuna.
martangiang mahita. Puji ma Tuhan di bata alito diku, jala nasar rohakku di bagasan mamuji guarna dabadiai. Puji ma Tuhan di bata alito diku, jala unang tung halupahod dengan ibasana sudena. Ibana domane sa dosam sudena, jala ibana pamalu makasahi mo sudena. Ibana paluahun hosam sian hamagoan, jala dileo tuho dengan bahasa doho asni roha. Para siroha jala perdenggan bahasa do Tuhan debata. Lebat tarimas jala para siroha godang. Dang dibayat tuhita na hobar tu dosatta, jala dang dibalosot tuhita na hobar tu hajatotta. Songon asni rohani ama-ama, tuak ka anak kon na do. Asni rohani Tuhan debata diak ka na magkabiari ibana. Nung ngatakas di patuduhod debata, holong ni rohana itu hita, dinamate Kristus, humokopita uju pardosa do pehita. Atong, dalam malua mahitan waing sirimasna, dunggabi parpitor hita hinorhon ni mudarnay, dibaheni, say pujion ni pamangaku, doho rohaku, doho nasa pabahenakku do Tuhan debata, ola nion rodi saliling-liling na. Jalo hamu mapaso-paso siya na mata debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala asima rohana midahamu. Di depakkon Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala di pasaurhon madamena. Tutod di munabe. Amin. Boy mahita tetap dalam posisi berdiri, amang inang dan juga remaja naposo. Asa sudah mahita mangedehon, dapola hita masitiopan, ati buhay sa ping kiri kanata aka namarbao. 435 nomor 435 ayat sada marolopolop todiki. Boydo hita martopak di bagasa pamujiot tutuhani asa bergerak deginta. Marolopolop todiki ay nandito Jesusi ahusude begemai sayas roha kumandohi sonami iki tunjuk pangje Tuhan dondi dama ngajaria tarban marlas niroha sonami iki tunjuk pangje sustuhaki mulati me Tuhani ta horas tolu hali horas